Itangenda gotebia ngomoro buri kwa Miss President mwacho mategeledi gokoletu gocha sore nekiombe kia media ka focus on Africa media focus on Africa egosirwa na Canada government pamoja na kiombe kia UN Union mwacho mategeledi amona kilia kia UN Women itukolero mwacho mategeledi tugochukuriria igoro yenjira baswati bero beretie nande mwacho mategeledi yenjira barachi boswase biroko aho bya serikali asenjira yabo ngochowa. Karibu sana mheshimiwa se studio tunde yega nainde. Asante. Naonye tuanyolire gonta tukore some bit of introduction alafu baadaye tukaendelea nenga hapo yetu. Okay. Andake watayo matekelinga ajeningo kai kwa rukurwa because bara robata yetu kwa for the first ever time andake batanya kwa tone. Labda useme wewe ni nani? Unatoka maeneo ya wapi? Andike kwa kile labda nimewadanganya. Yes. Okay. Ichea samarita nkuru ku engineer Cynthia Kirugotoel kuru Butori angina soko mjinga Kitutu Central Ward ikirungo rigine kyo bujumbe MP Kitutu Church South under Jubilee Party arama neri iruma. Yeah. Okay, karibu sana engineer Cynthia. Ndake timanyitinga ki ngakichikora chikendera tegari siko chakereri swali ngakichi campaign chikendera tegari siko. Chi campaign bo ngachi abwatiro muriro and njingwa kanya saimbu ya mono. Kiagera nimbwatiro ko igena muna mangana ko genda mangana mbiyari yabono. Yes, muna mangana ko genda mangana mbiyari. Yeah. Actually mda gwachirega kiregese nichisiming enderete kubwata naranga tetora rakora no mutegereri kidogo turaranga kibasubati besokirie batama kwene kenga kuri bari birogo aho sengo cyaro bari ko cyase cyobisi cya serikali. Watu bari gaba kiranga babirege simi ayo wishonye ndiri na nyara ko genda na chekinto kiriyo tegerere baka kurwa sensemo yawo sensemo ya Kitutu Church South. Batebanga ndikare yoma kurwange mask kurumogumo yagatebanga ndikare campaign kwale kokore campaign ya renge yakotenza sana lakini siku hizi campaign yao ibinidimia sana bono mbere kuburi swali sintega uchaga umugori achitagatia kuburi bone kiruko bumenere yani kibo jumbe oyo nero banya gotebanga akuru kumonyanja munyanja kuru musocho ndiko nyo batara bika masakara miko kwata kwa linge namba yaya lakini kurobeka masakara mbe namba yaya tiko kwata yakoni wajitoka tinjena hapa ambia mona samugori ayo first of all umeteri ina chagite ne kirundu muna bantu bakoteba chira lichia para na renge okora bono mete gara okora chira lichia para abantu bakarete kimbagere to kuigwa but ekarona abikita masakara ime boniga na iranire so kumera abantu one on one na kiko abantu barindara umere bagoteba tini gukora campaigns lakini ngotebi ubugo minto campaigns ningenderete okay kumera abantu na bakwanira at a personal level. Yes, iko chikampeni yo kuchukora nyomba kose kumira ndabanta strategy nikitete kunyimanyira. Okay. Yes. Nando yo gotebanga ina ngite gose nangire kubugori kisibi cyae tinda change number ina manero mbwate iriye yemoyoka but bono koma okonyoreka ronde emikutano bone yabire mingi tingo nyara kubugori simi onye munandi station ige yakisimi kigendete gocha bono munantari kubugori umuntu naro korengeringa esimi yae nangire kunyibugori nakumigana na kiuroche kero kenkuirore basama sacha ari bo bakarenze Kanyatare tisa muirorere. Tokanyatare tisa to history. Yes. Okay. For example, oraba to ire kero geke. Nkikirabe. What next? Nchoma nyete for me, again take it's not a do or die. Okay. Nyasaye nero kuchora bagambi one. Yeah. Nande abantu ba Kitutu Church South mara ubago cha kumeke decision yabo. Nchobo gimbabwana uboko gendira. That's it. Obo gimbabwana uboko gendira. Njono mu engineer. Nimbwate company ane kongo busi yake. Nero ko gendira nero. Chi appointment nchigo cha well and good. Chitache ti gimbabwana uboko gendira. Yabona. Yes. Yuko ngocha niyo lose to kumoyo lakini naboko gendira tuna live yao ya kawaida. Yes. Yeah. Na hano chiko ni kakobori kero goseba no gutikapi. Nkingo tigere kero wiki. Nchina bonko gendira kubori kero ningu lazima ali 2027 ntenene. Okay. Yeah. Otene SMA ngao SMA ibado. No, SMA ende MP Kitutu Church South.
Okay. Yes. Sawa sawa, asante sana mwanji mutekereri ni kwa naye basi motore no mheshimiwa Cynthia Kiruboto yari engineer uyo kurigekerwa ukyobo jumbe sehemu ya kitu cha South mwanji mutekereri nyoranga ligotora sumuru bili Miss President okore tugo cha sole na media focus on Africa wasirwa na serikali ya Canada pamoja na kiumbe kia UN Union na kilia kia UN Women mangana mayango cha rasi kagiteri gitamba sinjiri yo wekanu isato alafu baadaye to kwirina tumenya kugendera ngamba yito eyemase yemo igatia mangana nda mango mwanji mutekereri tugo kwanira igoro yenjira basubati biro beriti eligo chigochoro gosase biro au serikali tulichelewa. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna.
elections to conduct a free and fair election is really welcome. But all this work will go down in vain because of few bad officers the Commission has hired as returning officers and presiding officers. One classical example, Mr. Mark Recaro Manco, posted to Nyaribari Chapter from Nyaribari. We are asking, why was he transferred from Nyaribari Masara to Nyaribari Chapter, which was formerly one constituency, while others were transferred away to avoid They said Mark Manco is biased in that he and his team has favors. He is an agent of political persuasion. He has recruited presiding and deputy presiding officers who are supporters of one political persuasion. Therefore, we are demanding, 1. We are therefore asking your able office transfer the said officers with immediate effect. Bono vamos a ver a muñequero que bacholene chimbe vega Kenya wa fola chebokate como rose mangwa besena como be como besomo ase libagerion tobwate shida yamo abantu banyari bari cyatse ntokwenda election yo morembe ndutage dia after exercise kiarire abantu baje bachaka chikura chebe tuchapa chikura chia parate kiango odo taete obwasi okwase chikura ngitotagire to bwasi obo omo returning officer oruete nyari bari masaba gato nyari bari cyatse bware mbuyi yabo bwe transfer okugani goito cyase je bukati ajenje omorayoyo koruabo amwage transfer tambe kogera abagusina abange batete kwa gwegasi returning officer okusaba goito je bukati atokwanye mapema tutade ucho kusumbwa ne chikura cyare usene kiba kwani mango masigo mango masigo mango masigo mango masigo ebigambero niko bigendera ko bano bolemere tukocha serinde ayongolengana no mwakili Wilkins Ochoke kaukwana na radio Vuna negane kerebane kate banegeru to bosibole ase bigambero kona chebina wancherere konda gwense gotayo asere dangoro ku Wilkins Ochoke mugaka mwakilinde buna bono tore ga mangana siasa na mangana court because inchenebi nango kora mono court twarori benga idara yaito ya mahakama ose bigambero ama tukaya buna chakire una twaroche BBI huduma namba ne bintu binde chikoti cha chakire kolema because one gabuna to ya beire katiba yaite yetwanya walete ko 2010 na te chikoti obosibole wo determine ekina but one ga akara IBC tribunal ya make a decision omuntu nabwate haki yo go appeal to the high court. Mwakili Ochoke na kiribona na baraba ko mwase kiombe kia ABC kumuruse bese mwabisa wechekora no nyense moya bantu bagandira ko murongani akornyali wechache wegote bira wacholi nego bagondira to korwa senchere je kerero go se digital na tarimanyo kolengana nerichiko karogo tageto bacholi bose karota ite karogo nsachinde abantu abaritani officers sababu binadamu mbabwate familia mbabwate abasani nabera arokane ngomuntu ngo cyalo go favor side yamo but unless yoro kyobo shahidi bole clear obusa chinde botwari mechanda ke konyorekana naliyo muntu arabusi ara office but yamanda bana kawaida no connect to a point wasaiwa lichi kili gotabanga bono iga digital but imechando digital no maitenga network yeto estimango chire yabo. So basically tari na manual. The proposal has always been tari manual gutumeka digital gutumeka but digital ne bwatecha omwancho motegerere ne gwagandira teko yategerera mangana majebu na tekere korwa chingongo ochense goetera radio Vuna 102.0 FM Nyora vuna vuneskiza tuni yao elikagoki yoko gwakira esimi likilieta skiza obeke space olike 9520923 otomego chiase 811 elionyole eskiza tuni yao limulioka emesa ya mangana maya Enekia omorembe noreo ande onsia sole aiga Kenya chinga keje chikampeni boso bachole wonene ukono kobole kwayo yo kabero mo kansula Thomas Orese kakokwana na radio Vuna niga basebera bagose ko na kyate baliko bachora barai kobwatekana nobo kenyumba bwatia obonyomba mono
abagusi ngotabarenga kiamino lakini so kwetera so ngambio gwabantu abange borobono omurai no yomotakeire chinyomba ne chinyinge onye no mubunge ayo motakeire chinyomba chiroro ne chinyinge onye no MCA chinyomba chire se wadi yaye ne chinyinge bono tobesa gochora omurai fonde bwese abo mugabana abo mubunge abe bagamba bari abo tobakira chikura bonspi ntubasa kubachara wetera ore siororo gokorera gotinde gochasaba Kenya nene muna bagose koba na omorembe ero kuburukana tukoba omaga na bosu bwachore bonene ayenega gochenga gyetegereta matuke 28 elia ba Kenya gwa kachikura aso bwachore obonene sebana iga gonare ko bakurira bagusiba minto inyoranga ntu abandi nyasato sese niri to arule asa tambe twabere to komenya no morembe myake menge inche ninyorete engakige pindi keri ya tete kikura kirichi aitete ninyorete nande abange baito mumanyite abagusiba ito n'abakenya bande bagasiria amagima amange abantu abange basirete amagima wetera ngane chikura cyuka gakigusiria amagima abantu abange boygo abantu abange buna bagusiba ndabuna manyete n'abandi abuna rekoegwa bagasiria niba yabe nyinge mono asebalenge uko basabanga tweto sabe nyasaye mono kabisa nyasabe ngo bayito atotangere amangana yaiga amurembobe nsemo ya barwana lebe birogo bebora korwa se county ya Homa Bay be murunganire ko bwatakana no bosagane polingeta baraina babwatani babo ngo basingerere ko rage kere go chese bimbe bolendi asogote mukiga tambuka rukene gyonse igoro yangane jo. We find that the provincial administration and the police are not reacting the way they should. It's like the people who are perpetrating this violence are above the law. About 2 months ago, motorbike riders cut into pieces and 2 other people, and yet nothing has absolutely been done. But the latest one was 3 days ago at Councillor Carlos' place in Karabok, in Kasipul constituency, where leaders, known leaders, came with guns and thugs and attacked mourners, and yet nothing has happened. Nonyana boba na kirwana wachakire wasabire ko na kali wabuna menyebe county eliongo chabale ko manya sumurembe ngakiye campaign na wachora bonene. I don't know why there's tension and all of a sudden now I don't know what you want us to see, but as far as we are concerned and as far as the people of Kasipul are concerned, I want you to know that we are ready for you, and right now we have taken up the matter to the police and the investigations are being done. I want to invite our area DCI and the area management and authority to take up the matter and do speed investigation, and we need answers. We need compensation. We need to know that our people are going to be safe during these few weeks that we have to the election. As candidates supporting Raila Amolo Odinga's presidency, we'd like to request our colleagues in the ODM party to conduct peaceful campaigns. We do not want campaigns of violence. We do not want to fight. We are brothers and sisters. If we speak well, if we have good arguments, just improve your argument. Oe kerabo mancho motegerere nango kolera mangana magia soboy kereno go sabo genderere gotegerera radio Vuna 102.0 FM mwiteliane Joseph Oboge. Uyu noro mweri obwa mangana magia asentira yogo ikirano. Tuko live online na Thomas Ombuna mukoyo ne kirindo agachia akambo egesa n'urukinirunya koyo ne kirindo aya namangana maya asenjera yowekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya radio Vuna. Aya namangana maya asenjera yowekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya radio Vuna.
Ya kwanza nasema, what is your take on how appointments to public office in positions as cabinet, parastatals and others are done? Yani venye appointments to prove that they could be the next reality TV president. Watch the wit, the strength, the creativity, thoughts and moves of the new season of Miss President. Okay. Starting on the 30th of June at 8 p.m. only on KTN. Sana mwache mwategeli karibu ndani kama kawaida mabingi ya numero ncheba kondo kwa mwoge buwoge dhian boka bo twin boy kama kawaida being a Friday igotoke ndarete numero bilio kwa nga Miss President moro bilio kwa tuko chasole mwache mwategeli ne kamba de media focus on Africa gosirwa ne gase gosenga na serikali ya Canada ne kiombekele kia European Union ne kiombekele kia UN mwache mwategeli abono toka ndarete kuligela kwa nchira basubate ogwenderete kwa Robert yako sekwe banga eli gochigo chorwa se chiabisi chiabo mwaje mategeko sa chiabisi cha serikali ayemo ase yene kia basubate ogwenderete kwa Robert eli gochigo chorwa ase ebirogo ao asiabisi cha serikali to basukwe banga ni gotore no yokoriye kerego kyo nyumbe ensemble yake tutu chache South mwaje mategeko mheshimiwa Cynthia Kerobotoeli wetera ekiama ya Jubilee Sentunde yega ya kabira magana majachira sentra yobekano. Karibu sana mheshimiwa Cynthia. Asante. Ase studio 9 ndere tunde mwele tubatega ase programu ya Miss President ase litukulia rero. Isori tangani mbotega sole ndringa kolega na haje ndaketo rutu opinion yao. Encheroroje adake abantu bako chorwa uchikoira mabaga ao osebiro ao ase chiabisi cha serikali bona bono cha cabinet cha parastato ni chiabisi chinde chinyinge ncheraki obachori uboko korwa. Okay, in just opinion yane appointments chinyinge echikwena nu muna mumanine n'umuntu ekimanyano. Yes. Number 1 ni ngomanyite ekungera kwigentege tangani. Number 2 ekero support chi campaign chi abantu ndubata abantu bairure bakorera chi campaign chi presidential aspirants ndubata abantu bago support from their own pockets bagutumia chibese chiabo resources chiabo bago support Azimio la Umoja presidential candidate baro bago support Kenya Kwanza presidential candidate wanoroche ekwika chinga kichi appointments abantu abambro bakunyurita ngani yeah and after apa slot ya ose
bakore criteria to number 1 criteria ya kabere ni ngomanyete actually ni ngomanyete ni ngokomanyete. Okay. Yes. Iga bantu bakurenyerwa keroda ke appointments cigo korwa bantu baguchora kwenda kwira mabaga as service serikali igo bakurarindinga ulikuwa unatoka katika mrengo gani? Mrengo kikwarengi. Ndio kwa lengo mrengo ule kwa posi kora bikwensemo and also rige abantu mbaro bagutumia their own resources. Umuntu bekire 10 million, 20 million, 50 million ST campaign che presidential candidate. Umuntu oyo be rest assured nga lazima koreki abe kwese gosabe appointed. Abandi mbaro bari batebetiku baringe very popular. Batebetiku nga ba step down in favor of another candidate. Barabura asma bayinyuru. Ekaro kurigereri nonye ekaro twaringe gochora gusabaringe gochora running mate ya umusiki Raila Amolo Odinga. Ndu abuate Sabina Chege, ndu abuate na Martha Karua, Charity Ngilu na abandi. Boniga egento abantu babonete ko bashuanga Sabina Chege lazima ba appointed. Lazima choru cha sisi. Lazima choru. Kiagero ko monyora chi campaign chonspi chia Raila na Martha Karua noare. Okay. Nandi na tigito ko bodi kirugo kiae. Ibono. Tari ko contest. Eri akabere ta chore tukobe running mate. Okay. Kukorare juu chini go campaigneri Raila Amolo Odinga. Okay. Umuntu yemba mutiki. Iye gatari onaro chige gatari nkera obakara kiagereta gatika for example. Omanyete eminto bro to kurka negotiations. Kweli. Ekero otara make any decision kurangiri wore. Mwakuana, moiguana. Make a deal. Yes. Kiara siasa ekero kora siasa tro kora siasa just for the sake of siasa. Okay. Ekero ko irosiri gitari yabo. Egento kubori. Ekero na atigire kubori ekero geke kose ekero motara ngobo over running mate. What is in store for me? Okay. Yeah. And turare iri yake ono for example abantu bachorirwe ku cyase cya bisi serikali. Omubaro w'abasaje bakorolekana kwengira omubaro w'abaswati. Timaitinga ngiye kogera kolekana na ngiro chike kogera. Okay. Egente getangani okorigeri origeri mna tore boni eno nyisi chi rally was chi campaign cha presidential candidates. Enamba enyinge nabagaka. Okay. Yeah. Number 1 turi no resources. Ekene gento ekeronkora kwana bante bagote banga nkorera muno. Nonye kero kuri resources kose financial ability yo muntu abagaka mbari guru kubwa bangina. Abagaka bagwate bintu. Abagaka bagwate bintu. And this is because ekero nonye konyora tutaranyora ose after independence. Ekero abangina chika kichiro abangina bataringe gusoma. Chika kichiro abangina bataringe kuri kuchigasigite. Okanyora abagaka ba advanced. Woni go we are trying to catch up. Lakini abagaka bakorereki baratemire binteri. Mbabwate nibo. Babekire chinibo chiabo ise chi campaign cy'umuntu. So most definitely abagaka barasima baye first priority. Abangina babekire chinibo kose barure their own resources. Bakora chi campaign na bake compared to the men. One me what do you bring to the table? Ibono. Yes. Yokonete mesa. Yeah. Igo kobwate besa ainora saga ya koba appointed kobwate besa ari kugitaba na siasa bange. Yes. Lakini goto bwate besa na rito bagetiange aimono appointment yabo. No maize no nyakero tabwate besa. Wikera banta banigentege komusana. Gete komusana. Yeah. Okay. By the way, timanyitinga njeraki. Abasubati abangi baranyare bajoro cya sibiro gibi. Biro bya serikali minete. Njeraki yoroche usengikera akorwe erida abasubati muborombo abasubati yomenta kane. Asibiro gibi bya serikali andake magana appointments magana ya cabinet magana ya chipare status ekero mboro abasubati yomenta kanoro. Njeraki strategic eratumeko. Ekero mboro abasubati oichura para status na cabinet. Inchebono egento ndo chekera akoru na abasubati abari bari mutu bapuata abasubati badamabuko. Oh. Yes. Basubati ababwate bintu nande batanganire batembe kurigirira abandi batamanyikane. Yes. Okay. Okonyora omuntu naruirwete by the way. Ogokora chi campaign amarieta nasogete a party list no chi nomination chi party. Origirira abantu abari gabu usa abantu babete nominated n'abantu bari bamanyaine. Ngomanyite gabu. Ya onekera bamanyine gusaba abasubati abatanganira abana abatanganire bari bamanyire babante kuinyoranga abandi mbaro kurusari bakora chi campaign terasima oena ne financial resources. Mbaro bagutumia human resource ori ino nyene county yetu abasubati mbaro bairwete
bago campaign on behalf of anyononye for gubernatorial candidates. Okay. Lakini mba ko inyure kiagera bari bayinyoirwe bari babwateni. Okay. Wana baswati bari batanga inega ari bari mutwe. Mbamanyita aba bakora nonye bago konyo kora campaign saiga. Bakwirwa bari kwe nonye siringi lakini bagarete kurari. Nonye presidential candidates. Okay. Abambara bo bantu kubabwata amagoko. Lakini nde kolengana na wotu kina korre bokoro kenga basubati mbanja ini usenga basubati mwanja ini na boko jaro musubati gorogari uriga bu adamanya kante sanu manita abantu lakini kwanyoranga abantari gerrit mono onyera mangana ya appointment samangana yoko joru kucha service ya serikali abanta kurigirira nande na basache ita kurigiringa ngonda be korro tar kunyora mangana basubati aibe ko manyira kura comment abasubati mbwa matiki babwata na basubati bande musubati no musubati opo amate inche tigana kwana on my behalf. Yes. Na tebe abasubati inche babeire mbakonga okoboko sana. Okay. Tingo tebe nga abasubati ba mbekiri sikomono. Nebono. Yeah. Urigere nonye umusubati na rukuruku wa Rachel Otundo. Oyino omungina nsigite mono. Ekiagera esabangina ngo babwatara amagoko. Origereri nonye Sabina Chege. Sabina Chege no mungina osigite abangina. Inche ngo tebinga enamba yaye enanyorete mtandaoni nkara mo text ko mo text buka explain who I am. And ngara goto uino mungina karo kwa mutumire message oko ako respond na kwa appointments. Yeah. Wone jetingo tebanga na aro rabangina mbakumbe krisiko. Okay. Yes mbaro bari ba okorigereri ba barakene ngeyo oramente usobugima bwabo batabangina abange nonyesi campaign cyane tutigaba umete randa bangina bari baragukonye mono nkibono nkibarankonye nekivota cyara abakungakira chikura nje abangina mbazi gite nandi mbanga njiti yes bono njitinda nyora muchanda sibangina. Okay, watebirenga korengana nenjira umuntu akochorwa cyase ochokorega sase obisi serikali weke talking at least gwe batrani yari no murengo gite and weke talking at least umuntu ara active as campaign na bintu binde munurigire tipo no token rete campaign chigenderete azinyumba kenderete campaign Kenya kwanza bakenderete campaign Roots Party bakenderete campaign akina Mahore bakenderete campaign chigenderete by the way so enjirurigireti enjirokora moro basubati yokorora kana kuingira gusana basacha bagote bakorora kana kuingira si campaign chinyinge chinyinge so mwakoyo ngote baba we are almost 50-50. Okay. Lakini abasubati etuwaka usibakuwaka campaign chiabo at a lower level mete levels nchiro chi campaign but why yeah na gote ebiri egento bwate mufuko matters enibo enibo matters one kerote etuwaka campaign chiago at a higher level Kororoch dini chabantu bakorangiri kugochi. Edina 1,500,000. Sure. Wono nyetuko atini wona kiwikera gapo. Yeah. Okay. Iko wono minute bado mu warwa basacha no chikoengera ke mu warwa ba subati. Asibali ba chiko charo ucha sepiro aho abi serikali. Yeah. Okay. Adake nyumantara cha sole ndara mbege kumanyekere ga subango. Wono toso ase manifesto yao. Conquered, and now it's back. Season 2 of Miss President is here, featuring 49 gifted and accomplished women from across Kenya. Podemos notar a su manifesto en la parte si me va a entender. Más las manifesto. That they could be the next reality TV president. Watch the wit, the strength, the creativity, thoughts and moves on the new season of Miss President. Starting on the 30th of June at 8 p.m. only on KTN Home. Savi asante sana mwacho motekeli Miss President no murobili kwa wachara kredito kwa Ijumaa murobili kwa leto cha story na media focus on Africa usirwa na serikali ya Canada nekiombe kya European Union nekiombe kya UN women mwacho motekeli igotole no yokuri kero kwa jumbe sema ya kitutu cha South mwacho motekeli mheshimiwa engineer Cynthia Kirbotoeli no rasi studio mwacho motekeli one on one chinko na cheye masaya mona koeneke buna njera kimoro basubati uracho komenta kanu mwacho motekeli asenjere yemo yo chorwa uchase ebirogo ao mwacho motekeli bya serikali kuna chiparastato cabinet na bicho bisinde chinyinge tumetinga kirangere kyaongereke kasobo ngo 0704102102 for example ngo ateli swali tete koboria kolengana ninjira basubati bero beriti mwacho motekeli gochiko chorwa
ochikoira mabaka awas service to serikali 0704 102 102 0785 102 102 0704 102 102 0785 102 102 Radio Vuna lo 0704 102 102 0785 102 102 macho mategereri namba ya SMS 0706 102 102. Hello Radio Vuna. Okay, sijui inakuwa namna gani. Karibu chakere style gete 0704 102 102 0785 102 102 Radio Vuna lo. Yes, Brandy. Wakiri pia. Hapo ndio morai. Ona ngatanale kumubori gatangani. Ekara kuira media karo abori kuri swali. Igarobe. Ona manu kwa mubori kuri swali zozo simba ngaki. Istra kiti agutumeka. Igaira nalipo betana asifu nege ndeke. Igarobe tiangara chikura kara kori. Sabendo bano nongo tongo saga ndrete. Pero monto kwa erabanto. Siasa nense. Na wao kuira nilipele leo lakini jaribu. Brandy. Brandy. Igabwa sora basubati besokiri kubori birugo aho yo igabwa sora. Ya fatinga swati bali kubori birugo? Una wana mkutano yo lenge bwa matanga tia mabondwa. Abo ilikuwa wote studio umuraya kwa nito biasa kwa wabo. Kama karibisha bocha gaiga kaibu bijanga mangana ya ukwa na mwimu. Atari ko yale taga mkutano no manena gacha bana inchi na baibwa. Ibono. Lakini sababu ya asira. Iye sarere titi. Okay. Ikiangana gacha geto kobore yo mugafa noya. Agacha kobore ani mando bata getiga bana yo atwa kibale. Okay. Bona jema ndako no karibu gako chansa turie. Akamanya gochaka bono kurta mangana bono to kurkira banaincha mangana nae gwachire gugatoroga. Okay, sawa asante sana. Mheshimiwa kwa ranga bantu bakwanda sana tubaideo ikero liswa strategy ya senginchonga. Jena kwanda standard ya sengincho. Ikintu kero takwanda sengincha bantu squeeze bakora copy pasting. Maybe that's why utakwanda guru ya your strategies obegete bunjira ya byo kwandike bana no chikuire kero geke. Asengincho mbali batagere takarisiko andake bakuriye kero go ekyo jumbe. Wose mbali bategere tegaria agent cyabakuriye kero kyo jumbe so baganyite ba copy paste. Kina kyo jibona na understand utakwanda chi strategy kiro obwate ugo chikuire kero gete. Okay, tumete sana kuigerera mama. Actually, igento kwate bene kene. Kiagere chi SG strategy omanyite tugucho yanikiro tebe nikingo kora nikingo kora. Abantu bakorera siasa matuka mangi mabanyitenga. Koire kiro geke ne strategy. Wono tugucho yanikiro tebe nikingo kora. Kiagera nabo muntu opponent gocha etumeke gose koreki counter attack igetongo kora. Ngageta bono Brandy kwa understand by the way ndokiagera mheshimiwa Cindy atakwa na strategy ya gutumika kwira chikura nenjira yamo yoko ene kyanga otemire kulinde bubisi bwaye ngagera babigumba mo teranda ke barabase komo ibire strategy ya Radio Vuna lo Lepi no machimo wati wakira princess ana itana ko bodo ni waya bota bale ba wale birendere ndo kuna bakoranga ni nene bara konya bana inji gosaba ndo bato ngiye ko gara kero mutimi warororo ulaboni ganaro de orororo gendere kira era no boya ko boyo mo entinaro gendere ngiye ko gara batari ko sangereri binangereri bwate bibuto konya bana inji bakonyo yororo radi kuki ko takore kiri bategete ko karari bagari ko boli bagendere ko tuna bone era ko mero winjira utaro mo injinia ngiye ko gara tari ko gendere ko injinia bwa ya ko tiga agenda kuboje kero ibaga bakanye birengere byo yoro agenda rero paragire Radio Vuna lo Para na tomato ano ye to no ako bol ko ruwa ga feito ano njanara como te diga goro robe ai ka wanginanya na jenya nkongo ga umbra ta wangina bange sa na ga geteri salama Gati arigiri tukeri ma. Akon mane road show ta maiga entre ya kanunda mano abuone. Kanunda.
eka nunda secondary gasuke mutu wake nonde gatomata kwararumba maresi agori ng'aio sarana kwararumba maresi geteri nyako mugaka ne drive kwa ndigakienda cia academy omubwatukira bangina imubwatukira naende mubwatukira kama sabi sawa fresh ninyi gwete baba sawa asante sana Salome Tomato kuna sema ya geteri nyako Princess wo risi wa dikera kini kwera nilitro kurate Radio Vuna lo hello Radio Vuna okay yoko ranga tare choka 07041021020785102102 Radio Vuna lo Njore studio Muyado Mohaga onere munani ai director bono kwa na gamba kwa na gango bono Cynthia yes njore mwana mi ndiande ai bono no mwana mi to no nyo ko togambera buno mochunga agende kana no mwana mi to ikanga cyagara ndito ko kandi ande ni ndugo cyo kugambera rani ndugo tabakora magendere Kotare kuna ito abantu benshi tikitigi obuge nabako batezi goro ya nabo studio nongo toka umoja umuntu mutanga ni bwa kwanete nere bifo tarashaka kobori kigura guteka bedi kitara igorerwa ije ngoro ko director manyene like manyanja sawa director andikire message oyonero kono yo goro ko director ndage toto tare rugura umoja stage ruguru gaiga karachambiri maegano ombwa taka stage kana gake abantu barona abagetuzi nabunta getenko ebagwakere kura kabisa mbiya mono endwe tene bitwaro byonsi to bimanyete sikura cyao kibe successfully otoka mbere omwana omuntu nainde torachencho koboko tomanyenga omotubate nere tigara barana ututu chache tawo tomanyenga bono mochumba tobwate no motubate asante asante sana Bate simie moyo mweli halafu niliswatire gando chinelimo 07041021020785102103 Radio Vuna lo inakuja ikikuwa namna gani Radio Vuna lo Radio Vuna yes moyo mwanane kenese atakuwa bwate ko matoga mtesi karibu sana Kiemata ona tiganda aburi omongino mito yiga mongina bana tero batokire bakira ari bunge bane bagota batwe babona muna banyine cyagera mbamanyeta mangana y'abanyine Bona mweto kirinko ni muri kitera cyene monene. Bona karaba to neri bakare ko tetebya mangana mantu arutano noka. Bona muna inche kurwanse siga mato getache. Mwe mutio neno mo no kontrosi aranda. Bona igana litemoro tere kiye karaba to kirba kire ba ko genda. Tuno mo ne karatu akoira magoro bana tu agotomiro mo na bana to serie entera. Batari ko nyorere cyagera abana nabo manite ko kumana magana y'abana kuri nomba. Okay. Bataro serie ubujana intero ubuye bwa barende rinde to babuna abana bono intunto bane cyabana batoke. Ne ka kugete ati kiteta abana bato cyato bonge. Na itu abana tayibweri gire serie we kane batata bunge bataro serie amaye manene. Okay, sawa asante sana Kiemata kwa nsema ya Mrs. Princess kwa nsema ya Princess kwa nsema ya Nyaganche gapuriga. Mheshimiwa Cynthia no engineer. Yes. Lakini no bwate kirangirire kiya no bwate marora manya no bwate strategy ya autotaiti oshana montonde bansi. Asengi ndo nabaranye tumeke okuyiria eraite. So, inchimaro yako gero gutigero engineer. Diba kalinde strategy yo bwate nebirangirire byo bwate. Utakwanda oshana omuntu uri bono ga ogoso oshana omuntu uri modengaki. Bono tigashana aye. Tegete utumike strategy. Oro seria bantu chiparaiga. Oro chipara chia goroba. Akoraiga. Are you seeing? Yes. Umuntu uyo abori aire. Akore gas. Lakini yawe tigale akore gas yawe yo engineer. Mbiya mono since independence no manyitanga gusiye tuyanya guchora umumina umujumbe. Ese erisiye nde ninchibiye ko umumina okuburi kiro geke. Ebirangere binebiya ndike kubori support y'umuntu. Lakini ndike support y'abanye na buchipati effect. Umumina nari kiro geke nabase gutigera mwe into ose mwe strategy yane.
kiagera omaite muna bangina bogose debate twabwate rero ne chi appointment chia bangina muchi ibirogo tofauti lakini narore ne ikaraze narore nga gusiba ngina mbari guisoki ya lazima nterene ngoro ose ndabie abangina nabaro baisoki ekero mutakumbori ngingo tigero go engineer bwane bado no bore eseminuere strategy bagotebange oyo orobisi anyegendereri oyo robisi osukire otebenga yakogenda obusende takogenda ekero geke gyatigaire busa munginorete okubori kero geke nande eri akabere umanyete ebirenge rubyago bwoge tokunyara kobirusio binge mbikore muno tagite ukweni ya kero muntu nabwate okubwa kwae as engencho nero nakore gento oyo ndatagikore abantu mbabwate talents tofauti obu engineer bwane mboro nenche muna naisokiriga I am sure abangi nambaro nanda basubate mbaro bari school na baba gotebanga ki nintegete ko bu engineer ya nando bu engineer bwane mboro bungo cha gutumeka ekero chipara chikorosigo ndobwate chief engineers lakini enje nonde gabo ngoteba tingwa kana contractor until para yerosigo to the standards chiwente koba kiagero bokora boro bokoba between engineer ne contractor lakini nchebire bintu so merite ya ono igoti kunyara goteba ngantike kubori nyoro muntu support kiagera ngo promote ndabangina mungina tayororo okay ekimata kuri nsema ya misesi niga kesi byote banga mungina naroro bachorete buno mu MCA kuri nsema ya misesi okubagambira chinga kichi campaign ari bamorocha weta parane chikari kweli afumete agenderete ko basaba ekura egere bamwira na inase kero kyo MCA igo akoera sago tebanga enchera pimbiro moso batyo by the way igerite kero agachi akeba ono ndo chinga gachi kongiru de tebanga bangina barabi busana nekenda bangina murabi bukaro uzbe kwa sebiro gatera mu kweba obuge togoteba nabangina buka barabi ya no nyaba gaka bari biruge ebyo nabarabu nkweba bari ya teringa nkwegerero mu nginoyu timu manyete lakini toba gender specific oteba bangina nkweba bari nonye abagaka abantu ko complain bari ngabagaka mbone abako barora yes ono nchengo tebekero umuntu ago campaign ekero ko tebya abana nchinki yoko bakorera n'abana nchingo bonde kumanya omu MCA mbinto kiabwente gukora mu MCA tacha gotebi gukora ari gento gete nando rigereri chi responsibility chiae inchiri anda responsibilities chiae umete abantu banchire mononga baigwe binde biye batari go question egente kugwato tebi ngeranda your docket ya bono konyora abantu bakutaka bansia mangana muno lakini koroba ikire gari banyora binde byo mbakonyara kubikora lakini chengo tebaiga public participation negente kiasala ekero gwatebi abantu bari bagwakira chikura ngango cha ukora ndegintu gite ekero gwagiskumire giasinyire ikaranza n'abantu aba batebi nigigana ikigire kuja kusukuma ndeginteke lakini bangana tarakora ki taraba buya bado abantu aba gwakachiko n'abantu bakora bari very understanding yes okay igo bono tari bangana bangana barabibu abantu bose nabibu bangina kombagaka kubajira sekero kiri bagukifema Teri okweba bone bakobwa gotebe abantu aba bakirite chikura ikene rika ryo kubatebe umete nonyaye ngichega igo ngotebi gukora ndigintu tinge kora ngwakere simi usenkumere ngotebi nabona gotebe tingo gukora ndigintu iki lakini tinda nyari singenjo yeki niki nabo ku understand ya bone kintu kibwenrete ningekero muraye kire obisinga mari akore engagement n'abantu aba mwakirite chikura yes okay sawa asante sana bwana mheshimiwa Cynthia tugende vikasesa na manifesto ya hao kidogo na kora ratoria sangi kubate na somo tuwasemo ya kitutu chache south yes okero kuriye yekero kyo bujumbe obo MP chief responsibilities chia enchirichi nandi ekungera nganchite bose emya abantu ekero CDF yachire richikondi arute CDF yo kwa ebintu bibere amangana education na mangana security lakini nandi inyoranga omujumbe nabako kore yantike ku lobbying no kwenda kwansi omuntu from one office to the other oretera abantu a constituency amagenderero lakini ensemo ya CDF security na education education ne bintu bya school teri okwaga school yoka ekero kwaga chire school ye na kia bana aba baguche school
baragendire gusoma ekero naringi gaiga natebete ngotema ndi juu chini ndete school feeding program okonyora abana mashinani mari bagoja ninjara omwana uyu no musomi nganaki takuigu kiagara njarari ekero bakorire performance ya chiringse na abarimu bakoraki abarimu bagotebunga bari gukora kimbari gosomi bana buja lakini kwanyoranga no na abana barenjara mbanya kuragira naki kwatari kuigwere skuru so ngiche nonye tebe nge abana irongori break time gusine chiyoyo mwana uyu nakorire kinamo konyire a concentrate class imi torigereri chi skuru muna konya gutaraiga kotebi gunde ngabarimu kotebi bari bakane ebintu abayibi babuna baswachi skuru me bayibe bintu ku skuru me abayiburi babana mboro bagotebi kubachange lakini ngende mbeke chi CCTV cameras chi skuru echi ekero rio gocha kuibo mitika kamera be ku capture emanye noyo amangana security chi skuru tokoreki tobuchie and then tobwate again to introduce ke ku basari fund ye o konyora nga ekero chi basari chikwena no matuka mange eba kwena prorata chi form chigo cho muntu rigereri wenana ya lakini tokore again to basari fund aba number aba ngaini baitire from different schools ya irrespective of the gender abasubati kusaba isike na abamura abanaba twarigeri background yabo baitire chi national schools bakogenda Koko mwakanira 5,000 or 10,000 from the bursary. Nando no mwana utari kuinyara. Nkituta mwakanire full, to fund full to the national school. Asome atari wakana no nyeni school fees. Ebire bitute tokora asamangana education. Chi library, chi laboratory, chi school chi tonchiro, chi kuate chi laboratory chi well equipped. Wono ekingo kora no ko make sure chi laboratory echi chi kuate equipment. Ekera bana bakwenda nyokora practicals kwanyoranga ibintu ibumba mbiro tiria kera matema KCSE yaguika umwana ndari akore pipetri tangani ya kwanyora kero umwana taramanya gutumia bintu ibi takunyara no nyino no mwire kera bakora matema KCSE chi practicals okonyora takunyara kubitumia kyagera tarabinara and then amangana security ndukwate amangana chief abagambi abaturete namangana munayo lakini ntobwata abantu bakora ku community policing officers nyumba 10 yes ata nyumba 10 ekera abantu abagutara ba make sure nga security lero ese biko ibingi na chiro konyana baka basic things like chitochi bakumurikira butukezi bagutara njiyo bono ngende nga kira ikinyoro community policing nga ichitochi ebintu koreta security ase ikinyoro te ibintu binene structures njiro lakini tigatokore to ba boost ese bintu batabuati and then apart from that tobuate ebintu bikoro kugose abasaya bangi bari unemployed emeremo yechi obisi yerire njengo tebaiga ake abasaya banginto banje technical courses plumbing obo masonry electrical works obo kanika ya ebintebi ora kore no ko yes chikosi cha maboko so I encourage them bakorego alafu after that umetichinga sichina izi konyora by the way ekero ko gende site abantu abambate kaini ko irika ibika kwa rigiga sikiagera plumber noko fix chi pipe ekero wasomire ebintebi ogende nabo korkeru ese ora kore chi site berisa to gwachakire goitirinira to gwate bintu bikoro ku cottage industries nje ama mechanical engineer by profession ya ni manyete model useni metena kichi cottage industries chiko work tonyore cottage industry in each and every ward na butoko chakire ward yentangani totebe ward yeye nero to kora nonye ebintu to kora nonye tomato sauce to say chi avocado to chi process ya it's something simple toko chakire ward yemo employee chi youth nonye 20 30 40 ko say up to 100 abana bari siko ekero na create employment yeyo kunyana baro bakonyireki bakonyiro esi bakoro sabana bamuabo so chipara nchiro under member of parliament lakini budget yako ba 18 million 18 million yeye na chipara nchiro koros chechi moram ose amakori obwente korosi abangire kero bakwenda
chichiro baitira Yes. lakini tubate kintu gikoro ku looping Yes. nando buya bugutwara umugambi ore serikali ime nabo kogenda agari kwegwe pare constituency yago. I am very good at lobbying tigana akotebi ubugo muntu. I am good at lobbying ebintu ebyo kogenda chiyo bisi chukwa kwana kwabaereza babire bachireta. So ese manifesto yane mtegete ko simplify ebintu security, education and employment. Yeah, basically nande chipara chistima ichini lobbying chiri na nyare gukora. Okay. Yeah. Okay, sawa sawa. Asante sana. Mmoja mtekele kwa tono mheshimiwa Cynthia Karibotoeli yakuri kiro kwa jumbe nsemo ya kitu cha South. Tumaitinga mheshimiwa Shintinga na yawo yomari neriye katokoro sembeo. Ndechenge biro byachira. Okay, inche ngusorora abanje abategererwa nga ekero baguchubwa akachikura. Mba akachikura based on gender. Mba akiro umuntu atese ngintu no mungina. Usese ngintu no mugaka. Bategerera mangana y'abantu aba. Abantu abatorigetina barabo plus inje n'abantu bamanyite. Barigerera background yitu. Ebintu togukwana n'ebikoro bitu ko match biri. Singa kicho mite chekire umuntu ago itira chibese sana okosera. Umuntu obasayirire ribu lakini karayiburi umuntu uyo no mumanyite buya number 1. Onye no mumanyite na kibikoro byaye bire. Eribwe yakwa ese myaka 5 200 nego sustain umotoro ikire 200 nego sustain umwako muyima. Inche ngosorora abantu batutegerere twensi pitu akisiasa yomoreme. Ndora amana twanchane na aba baguchugo twakera chikura akira undiye ninche biekekere tora abantu 11. Asa abantu 11 nincho mu binabika. Ono tabara abekekera ibiguchumutu gari go parliament barire go sekera ibikena kero kyo ikinyare gukora imirimo yego sena kero kwego go chokora ki yego chikusima 17 Ekema kia Jubilee party arama neriruma ndiruma. yes Sawa sawa. Asante sana mmoja mtekele lego tole ngido yo kuriye kero kyo jumbe nsemo ya kitu cha South Cynthia Karibotoeli yo tole ngasomoro byo kwanga Miss President na topic to watu mmoja mtekele ni goro yenjira basubati mmoja mtekele bero berite yari kone kebona at least ngochiko sobara sebiro ao mmoja mtekele mense ya Kenya yasenjira yemo yogo chorwa. Nyorange kiombe ko senga nyorange moro buri Miss President ro koleto kwa chasole ne kambani ya Media Focus on Africa yego sirwa ne government ya Canada pamoja na kiombe kia European Union na kiombe kia UN Women mmoja mtekele oika rituko ya Friday na inde toromirane asembeo asomoro buri kwa Miss President na chiro mmoja mtekele ngotebienga bye bye.